Patrzy. Ręce do góry i puszczasz, teraz podchodzimy. Podchodziłem. Dobrze. To za wolno. I jak tam? Jak się panowie czujecie? Bardzo dobrze. Jestem krukiem. Władcą przestworzy. Szemich. Szemich to jest taki kaszubski Bóg. Bóstwo. Bóg to za dużo powiedziane, zdecydowanie. Który w demonologii kaszubskiej odpowiada za podmuchy wiatru. Więc skoro jesteśmy na Kaszubach, to moglibyśmy zmówić modlitwę jakąś. Ale te starty ci dobrze wychodziły. Do Do tej Szemicha. pory, nawet ładnie szybowałeś i wszystko. No teraz są, wiesz, trochę bo z boku wieje i dlatego to nie wychodzi. Tak, ja szybowałem Tak, tu już. ale wcześniej to ci Najbardziej lubię na Dostrzyckim latać. bardzo Uwaga. ładnie ci poszło. Jestem aktualnie rolnikiem. Chociaż też jestem pilotem. O, pilotem motoparalotni. Leżał na łybiedze, w drzymce łeb się pełnim. Grzemłe tidze kłele gaju, czasem łysnie myłnie. Niech tam w końcu nieba trzasną horyzonta, zdywien dywna płeza beti, łetwe ziąsa wrota. Hej, te biły myłnie, mładrawe te wizio, ceda cowej dywni bełe, niech za dom je zbliżą. Hej, te biły myłnie, mładrawe te wizio, ceda cowej dywni bełe, niech są dom je zbliżą. Robię to, co lubię, czyli prowadzę gospodarstwo ekologiczne. No i latam. Latam chyba po najładniejszych terenach, jakie są w Polsce, bo mamy i morze, mamy i góry, pagórki, wieżyce, i jeziora. Zacząłem latać od 2013 roku. Kupiłem sprzęt i pierwsze loty na klifie, potem kurs w szkole Piotra Cwudzińskiego. No i zrobiłem uprawnienia pilota motoparalotni i swobodnego, także latam legalnie. Razem z kolegami tutaj latamy na Kaszubach. Założyliśmy taką kaszubską grupę paralotniową. Zwiedzamy Kaszuby, dokumentujemy. Jeżeli się da sfilmować, no to filmujemy i fotografujemy. Jak z góry jest ten region fascynujący, o tak powiedzmy. Dużo ciekawych rzeczy można z góry zobaczyć. Inaczej wygląda świat z 10 metrów, inaczej wygląda z pół kilometra. Kiedy wleci się, powiedzmy, tutaj w tych okolicach wyżej, no to widać Kartuzy, Kościerzynę, Gdańsk, widać przy dobrej pogodzie. Te wszystkie małe wioski, wioseczki porozrzucane, no to jest
w okresie powiedzmy wiosennym, letnim czy jesienią kolory lasów, drzew, tych zagajników, no to jest coś pięknego. Niepowtarzalnego. Jesteśmy w tak pięknym rejonie, że nawet zimą. Niby jest szaro, buro, ale jednak to wszystko, nawet faktura, kolor lodu na jeziorach jest tak różny, że lód potrafi takie mróz na lodzie, takie wzory porobić, że to jest artysta. Jeżeli jest zbyt mała moc silnika i się zbyt późno reaguje, a paralotnia ma to do siebie, że ona jednak reaguje na sterówki dość z lekkim opóźnieniem i pewna dekoncentracja i chwila nieuwagi kosztuje powiedzmy straty nie tyle w zdrowiu, no bo niekiedy się nic nie stanie poza jakimiś drobnymi siniakami, ale sprzęt jest drogi i wszelkie powiedzmy awarie czy powiedzmy kolizje z ziemią prowadzą do strat. Kawałek chleba, latanie. Osiągnąłem ogromny sukces. Po okrążeniu jeziora Ostrzyckiego poleciałem na Chmielno. Tam nad jeziorem Kłodno zrobiłem 4 ósemki w powietrzu. Zapoznałem się z kilkoma ptakami i wróciłem tutaj na łąkę koło Ostrzyc. A to wszystko to jest nieprawda. Bo tak naprawdę nie odbiłem się nawet stopami z ziemi. Co więcej, nawet nie wzbiłem za sobą porządnie tego czegoś. Paraglajta zdaje się, tak to się nazywa. To jest bardzo trudne. Paralotnia mówią. Paralotni nie wzbiłem. To jest bardzo trudne i wymaga dużej wprawy. Jeżeli komuś się wydaje, że wystarczy sobie stanąć, rozpostrzeć skrzydła i wzbić się w powietrze, to się grubo myli. Tymczasem dobrze się bawiłem. No są inne dyscypliny lotnicze, jak baloniarstwo na przykład, gdzie to na Kaszubach też jest bardzo dobrze rozwinięte. Często latając spotykam balony i te spotkania są bardzo przyjemne, bo widać radość w oczach ludzi, którzy jednak te Kaszuby podziwiają z powietrza. Tu jesteśmy, dokładnie tutaj. 180, 20, 45 to mamy tu, tak? To mamy, to jest 210. No to by było idealnie. Człowiek się czuje, jakby był zawieszony w jakimś chybotliwym kawałku wikliny, zawieszonym nie wiadomo na czym. Coś tu gada. Zawieszonym nie wiadomo na czym i w sumie
Teoretycznie jakoś potrafię sobie wyobrazić, jak to działa, ale jak się siedzi tutaj u góry, to no powiem tak, staram się być dzielny, ale widoki są obłędne. Po raz pierwszy widzę Szwajcarię kaszubską taką, jaką ona jest, nie na zdjęciach, tylko własnymi oczami i myślę, że nigdy po prostu, nigdy nie zapomnę tego widoku. To jest coś absolutnie niesamowitego. Kiedy mówią paralotniarze, kiedy mówią baloniarze, że Kaszuby są piękne, to można to brać za dobrą monetę, że mówią prawdę, ale zobaczyć to jest kompletnie zupełnie coś innego. Teraz na filmie też zobaczycie ładne widoki, ale to ma się nijak do tego, co w tym momencie ja i Piotr czujemy i jak się czujemy patrząc na to. Mógłbym mówić długo, ale chyba wystarczy. Mieszanina. To jest mieszanina strachu i zachwytu i to chyba wszystko, co mogę w tym momencie powiedzieć. A jak się zachowują ludzie? Jakby pan pokategoryzował klientów? No różnie. Jedni zafascynowani, jedni znudzeni. Znudzeni? A Nie są wierzę. tacy, no tam, no bo to tam bywa i Można tak. być Nie? tym znudzonym. No. Jedni myślą, że to jest bardziej ekstremalne, nie? Że szybciej. A, że szybko, że tutaj nie wiadomo, co się będzie działo. No ale loty turystyczne nie mogą być ekstremalne, przecież to przede wszystkim to... No. Ale... A są tacy, których sparaliżuje strach? Przez 9 lat mi się zdarzyło raz tylko. Raz tylko. Raz, jedna dziewczyna. No tak. Siedziała w koszu, praktycznie klęczała cały czas w koszu. Zmieniają się proporcje, coraz mniej strachu, coraz więcej zachwytu. Minął czas pierwszego kwadransu euforii, a teraz staram się po prostu zapamiętać każdą chwilę, każdy widok, każdą minutę, żeby tego nie zapomnieć, bo pewnie nie prędko znowu będę miał okazję patrzeć na coś takiego. A więc w skupieniu, w ciszy patrzę, zapisuję na swoim prywatnym, twardym dysku te obrazy, żeby mi służyły długo. Lądowanie będzie na stojąco, prawdopodobnie będzie fajnie na łące, to musimy jakoś znaleźć. Szwajcaria kaszubska z lotu ptaka. Mozaika pól, lasów i jezior. Znamy taki właśnie jej obraz z pocztówek, ale jakże rzadko możemy ujrzeć go na własne oczy. Są jednak tacy, którzy mają to szczęście, mogą doświadczać tego zachwytu na co dzień. To kaszubskie ptochy, kaszubskie ptaki.